Inilah guys keseharian kita di tengah entak-entakan, tengah kebun karet. Kita kehujanan sangat deras, ada angin yang sangat kencang. Itu sudah biasa bagi kita. Tuh gubuknya sampai jebol-jebol. Kita santai ngopi saja ya. Awas ceblok, angkat lagi Pur. Anduk. Itu sungainya kawan-kawan, ini sangat dekat sekali, makanya kita berdoa supaya tidak ada banjir. Itu tadi sampai terbang, itu tadi buat super 1 Brigjen tadi sampai terbuang kena angin yang sangat kencang. Di samping menunggu hujannya reda, kita minum kopi dulu. Sampai robek kawan-kawan.